Ati mbega bamwe mwamufasha muracyariho mwese muracyakwiye? Ego. Yo, uti nimwaba mugikwiye, Imana ibahezagire, ibakomeze, ibahe umugisha mwinshi. Amen. Muze mufashe n'abandi. Uti wa mutamakazi mwafashe, uti nubariho, uti mugameze nabi. Ego. Aho emwe, uti nimumusubire tazi ko nzobishika. Uyu mutamakazi ndagupimiye ibintu, biraboneka yuko yapfuye umukeno. Ashobora kuba yari afise ingabire yo gutwenza, imwe y'abakomediye. Muribuka tumutabariza amerewe nabi, ari muri ka gahema hariya mu bateshejwe izabo n'umwuzure wabereye mu Gatumba. Murabona yuko kameme afise morale, bitameze nk'ico gihe. Kandi uyu mutamakazi araciye ubwenge cyane. Wumvise ingene avuga ijambo, ingene akwirikiranya amajambo, agatangura gushimira abamufashije, ati mbega mwebwe mwari mwafashije ca gihe, mwoba mugihema? Bamwe mwamufasha muracyariho mwese muracyakwiye? Ego. Ati muracyakwiye yamara. Yo, uti nimwaba mugikwiye, Imana ibahezagire, ibakomeze, ibahe umugisha mwinshi. Amen. Muze mufashe n'abandi. Voilà, uyu mutamakazi rero ndagupimiye ibintu, ni umu communicatrice. Abanza gushimira abamugiriye neza, akabanza kubahezagira. Voilà, ati nimugire inka n'ibibondo, ati muvyare muheke, ati mwarakoze cane kiriya gihe nari merewe nabi. Uti wa mutamakazi mwafashe, uti nubariho. Ati wa mutamakazi mwafashaga nani nubu ariho? Ati nubu aracahema. Rero agomba yinjize iciyumviro. Uti mugameze nabi. Ego. Aho emwe, uti nimumusubire tazi ko nzobishika. Atereka subira mumufashe. Wara murumva arinjije igisabo, yatanguye gushima, arahezagira abamufashije. Mwibuke umugani mu Kirundi uvuga ngo uwutongeje aba yagaye. Uwo mutamakazi rero yarashimye, nico gituma yongeje. Uti nimusubire mumufashe. Nawe ndabizi, n'uyo yabinsabira barinda kumbaza ngo bwumve ko ndi. Ico gihe twaramwirondereye kuri telefone kugira ngo twumve neza neza ko ari we, kuko hari igihe abantu bashobora kwitwaza umuntu bagomba gushika ku zindi ntumbero. Ubu bireze, murabizi. Tumutelefone rero barageze iri muri we. Mana yanje, hari abantu bazi gutera inkuru aho ubona. Abandi bahora baza, ariko usibye jewe nta bandi bahora baza. Abandi? Oya, nukuri. Ntibaherutse. Ndakubonye kw'Imana. Dawe wo mwijuru akuninaza. Dawe wo mwijuru, yo ndo urafise abana? Oya. Uravyara? Oya. Oya, Imana niguhezagire uronka akana. Amen. Niguhe mugo umuntu wawe arakora kandi ari hanze. Ego. Reka ari umuyandesha wantwaye umugabo. Aha rero, aha ni danger. Mana yanje, mana yanje. Hari umusore twavuganye ngo ndacari umusore. Nturacari umusore. Niyo nturaza kure. Iyi dosiye rero iyi, reka tubanze tuyibike. Iyi nkuru rero irashushe no kubandanya itohozwa. Nuko murumva yuko ari umuntu afise blague nyinshi. Ubu rero ngo yaravunitse, arakeneye agapomade, arakeneye akavigisi. Mwaramuhaye ibintu byinshi. Yasaba mwebwe ntabakiriho inzara yagira imwice. Uti none Mana, timugire umugisha, mukomere murambe. Uti Imana ibahe byinshi kwera. Uti mugabo n'ubu, uti ntarapfa murasubira muze muramwibuka. Nayo babandi ukumpereye akavigisi kantuzuka n'ingoga, uti ukuguru yavunitse, uti kuramwishe niko kumwishe. Uti none murabire ka pomate, uti mumurungikire. Mbe wokarungika gute? Nokazana canke uwo bibona wese akifuza kuza kukuraba yokakuzanira. Ibindi ga wawe atari wewe. Ba bandi bose n'abandi ntibahora baza, je mporanza n'abandi boza, bamwe bahora baza kukuraba mbere. Oya, baraza imiti bakanzanira, ubucupa ubu. Murumva yuko bigikenewe yuko afashwa. Murabona ko akiri muri rya hema ryo kumubone. Reka nsubiremwo ivyo nari navuze. Ndifuza yuko habaho igihugu c'u Burundi hamwe abantu nk'aba bikuriye bageze mu zabukuru tubashira mu ishure canke muri lycée, tukabubakira lycée nini, ni ukuvuga ngo ikigo kinini cane, abatama n'abatamakazi bose bantaho nikora tukabatwarayo, tukarondera abakozi babakurikirana, tukarondera abaganga babakurikirana, tukarondera abigisha babigisha ijambo ry'Imana canke babigisha ibindi vyigwa, tukabakarihiriza ubwenge wampaye inka, tukabaronderera abakomediye baza barabatwenza, ico kikaba ari igikorwa cabo, baronderera abakoci babankadra, bakabagirisha siporo. Harya n'abantu bageze mu zabukuru barakeneye kunonora imitsi. Na yuko bibabaje kubona umuntu ageze mu myaka nk'iyi adashobora kuronka umuti, adashobora kuronka utwashobora gufungura. N'umwe wewe twarashoboye kumumenya, hariho abandi usanga bari hariya kure mu ntara hagati tutarashobora kumenya, kumbure nabo ugasanga babayeho nabi, bamerewe nabi, ntibagira umuti, ntibagira ico bafungura, ntibagira uwitaho. Nta kintu kibabaje nko gushika mu zabukuru hanyuma ukarangiza urugendo rwawe ngaha kw'isi umerewe nabi, waratuntuye, ubabaye. Rero Barundi, Barundikazi, turi kumwe mw'ishure ry'Abarundi bose, abatamakazi n'abatama bageze mu zabukuru, ni ukuza turabiyegereza, bagire morale, boye kwihebura, kuko ngo urukwavu rurakura rukonka umwana. Murazi yuko ahandi mu bihugu biteye imbere nko mu za Burayi, tamakazi nk'uyu usanga amerewe nabi, usanga bari mu bigo bibitaho, usanga bafise abantu babitaho buri munsi, buri kantu, basubira kubafata kurya kw'ababebe. Maze kuganira n'uwo mutamakazi nkumva morale afise, ico ciyumviro caranjemwo, ndavuga nti basha abantu nk'aba kabisa uwo bakoraniriza ahantu bakibera muri morale, ata kintu kibagoye, kuko aba ivyo bakoze barakoze, nta kazi boba bagikora. Nuko ndazi yuko na mwebwe mushobora kubitahura. Rero nagomba ndabasabe, nk'uko twabivuganye yuko muri iyi minsi 40 tuzogira kigoro ku gufasha abantu, nagomba ndabashikiriza iciyumviro, kumbure muraza kugira ico mukivuzeko. Aha ntitwogira agakampanye ko gufasha abantu b'abatama n'abatamakazi bageze mu zabukuru nk'uku bantaho nikora? Aha ndasubiyemwo, bantaho nikora bazwi, kuko bantaho nikora ku mutumba canke muri zone usanga bazwi. Dufate yuko iyo umutamakazi yabaye ijwi. ryavugiye abandi, siko? Kandi yabivuze ati nk'uko mwamfashije, gerageza mufashe n'abandi. Ati mbega bamwe mwamufasha muracariho mwese, muracakwiye? Ego. Yo, uti nimwaba mugikwiye, Imana ibahezagire, ibakomeze, ibahe umugisha mwinshi. Amen. Muze mufashe n'abandi. Voilà, ati muze mufashe n'abandi, basha yuko avugiye abandi. None aka kamo tugafate minenegwe? Uti wa mutamakazi mwafashe, uti nubariho, uti mugameze nabi. Rero tubikorere ko vraiment muri iyi minsi 40 abo bantu bantaho nikora bamerewe nabi, nkawe, vraiment tubashikeko, tubagurire agasabuni canke akandi kantu kobafasha, ko bakangana kose ndazi yuko kogira akamaro. Mbega iciyumviro mucumva gutega yemwe? Basavye rero muterere ivyiyumviro vyanyu kugira ngo turabe ico twokora. Imana nibahezagire mwese. Reka twibandanirize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'Abarundi bose rero turamuhaye kaze. Mwibuke ko turi muri rwa rugendo rw'amahoro, aho tuzokwisonzesha iminsi 40. Uno munsi tugeze ku munsi wa 14. Ukaba utaratangura urugendo rw'amahoro, urashobora kuduhambiriza aho tugeze tukabandanyana urugendo.